Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan berterima kasih kepada Encik Suami dan juga Encik Sahli kerana sudi hadir pada pagi ini. Okey, saya ada dua soalan. Okey, yang pertama saya ingin menyentuh tentang apa yang diucapkan oleh Tuan Haji Muhammad Hasan mengenai berita harian. Baiklah, ada orang berita harian kat sini. Cuma saya rasa isu ini yang sangat penting. Pertama, bila karya kita hantar dan disiarkan, apakah kita sebagai penulis masih berhak di atas karya itu? Dengan maksudnya kita boleh mengambilnya tanpa izin berita harian untuk diterbitkan dalam bentuk buku. Sebab kita tak ada bayaran yang diberikan kan. Itu yang pertama. Yang kedua, tentang penerbitan. Katakan kita ada buku, kita hantar kepada penerbit, tetapi penerbit tu ini secara umum, maaf secara umum, penerbit tu tidak menerbitkan buku kita. Jadi saya nak tahu hak dia sebagai penerbit. Maknanya dia, adakah 2 tahun dia tak terbitkan, kita boleh ambil balik karya kita ke ataupun macam mana? Itu soalan. Terima kasih Abang Mus. Siapa yang menjawab ini? I think soalan yang pertama mengenai hadiah atau sagu hati, kita harus semak apakah tujuan. Ini hadiah yang dalam $50 atau $60 atau $100 is it? Sekarang sudah tidak ada lagi kan? Ya, jadi kalau isu mengenai sagu hati ini saya rasa agak berbeza dengan tempahan atau upahan. Kalau ada tempahan atau upahan khusus untuk membikin atau membuat ciptaan seperti puisi ataupun cerpen, mungkin itu hak ciptanya boleh tertakluk kepada orang yang mengubah. Tetapi saya rasa kalau hadiah atau sagu hati ini cuma benefit yang dia bagi hanya untuk menggalakkan orang memberikan karangan atau ciptaan mereka. Saya rasa tidak ada memberi apa-apa hak cipta kepada akhbar, Tapi sekarang saya cakap melalui abstrak, saya tidak lihat apakah terma atau condition yang diberikan. Mungkin dalam terma itu juga ada dikatakan bahawa ini hak cipta akan tertakluk kepada akhbar tempatan itu. Seumpamanya bila saya menjemput home and decor, dia datang saya punya apartment saya untuk mengambil gambar. Bila dia petik gambar semualah dalam apartment saya untuk diterbitkan dalam majalah home and decor, saya terus tidak akan ada hak cipta langsung, okay? Dan apabila gambarnya diterbitkan dalam majalah, saya juga tidak ada hak langsung untuk menggunakan gambar-gambar itu atau untuk sebarkan gambar-gambar itu. Jadi saya harus mendapatkan kebenaran daripada home and decor majalah itu untuk menggunakan gambar-gambar tersebut. Jadi ini bergantung kepada terms and conditions. Jadi harus lihat apakah condition yang ditetapkan oleh akhbar itu, kerana dia akan memberikan sagu hati itu untuk cerpen atau puisi ada. Yeah? About the publication, would you like to answer that? Bagi penerbit, seperti yang Encik Sumi cakap, anda mesti lihat kontrak. Apa kontrak itu menyatakan dari segi lupusan penerbitan, dan jika penerbit tidak menerbitkan, semua akan tertera dalam kontrak. Jadi kalau tidak ternyata dalam kontrak, Encik Sumi akan jawab. No, untuk penerbitan, remember tadi saya katakan, selagi dia tidak diterbitkan,
perlindungan itu akan sentiasa kepada awak, ya. Jadi agak baik kalau bila anda menandatangani kontrak dengan penerbit, ada ditetapkan jangka waktu masa untuk penerbit menerbitkan karya awak itu. Misal kata dalam masa selalunya tadi awak kata dalam 3 atau 1 year, within 1 year or even 2 years sometimes, they have to come out with something. If they don't, then you can put inside the contract, which is the expiration, hak untuk penerbit. Jadi artinya hak itu akan kembali kepada pengkarya. So you can make sure. So once you sedar apa-apa hak yang awak boleh ambil atau ambil kembali, so bila you sebelum menandatangani apa-apa kontrak, jadi you are more informed, so you can ensure that you can insert it inside the contract. Okay? Ada lain soalan? Assalamualaikum. Saya ada soalan untuk kedua-dua speaker. First of all, untuk Cik Suhaimi, sebagai penulis, saya ada menulis buku dan dipublish di Malaysia, KL. Sekiranya ada breach of contract, does it mean that kontrak tu terus di cancel at that moment of time? Misal kata seperti pembayaran royalty yang tidak diberi, ataupun menghantar buku yang dalam perjalanannya ke tempat saya ada kerosakan dan tidak diberi bayaran kerana kerosakan itu, dan ada aspects of the contracts yang there is a breach. So does that nullify the whole contract at that moment of time? And am I allowed to go to another publisher kerana kesilapan yang dilakukan oleh publisher pertama saya? That's the first question. Second question is for the second speaker. Saya seorang penulis yang ingin berjinak-jinak untuk masuk ke dalam bidang penerbitan atau publishing. Based on your experience and advice, what are the common mistakes done by people yang baru saja ingin berkecimpung dalam bidang ini, dan apa nasihat general untuk diri saya? Baik. Okey, mengenai soalan yang pertama, kontrak awak dengan penerbit akan menetapkan apa kewajipan setiap pihak. Jadi penerbit itu akan harus melakukan apa-apa yang penerbit harus lakukan, ya. So, jikalau ada apa-apa yang dilakukan oleh penerbit itu melanggar terms and conditions of the contract, itu kirakan is a breach of contract. Okay? Dia ada kesempatan untuk mengenengahkan breach ini di dalam mahkamah. Okay? So, kalau sama ada kontrak itu akan dibatalkan, itu akan ditetapkan menurut fakta-fakta yang berlaku. Sama ada pelanggaran terms and conditions itu cukup untuk memberikan hak untuk awak membatalkan kontrak itu. Okay, so you can boleh minta ganti rugi, you boleh mintakan kontrak itu terus dibatalkan, dan jadi hak awak akan kembali kepada awak sebelum awak boleh berjumpa dengan lain-lain publisher. So, eloklah kalau
perselisihan faham ini ditentukan terlebih dahulu. Janganlah pula awak mengambil tindakan sendiri, ya, terus berjumpa dengan publisher yang lain. Mungkin itu akan menjadikan satu perselisihan yang lebih, dan publisher yang pertama tadi akan pula membuat claim yang awak pula yang telah melanggar the terms and conditions of the original contract. Okay, so it would be advisable, you know, if you try and settle the punya dispute ni, mungkin perselisihan ini boleh diselesaikan dengan secara baik, ya. So, but certainly kalau ada pelanggaran terms and conditions of the contract and you tidak puas hati dengan pencapaian penerbit itu, awak boleh membawakan perkara ini ke tengah, dan kalau betul-betul mendatangkan kerugian yang besar kepada awak, you can ask for a claim in damages. Okay? How about my manuscript yang masih dengan diorang? Yeah. So that's why this manuscript, as I said, it's better that you resolve the dispute, so that before you want to claim back your rights over the hak cipta. Okay? Asal kalau awak terus maybe you are the copy salinan this manuscript, and then you will go to another publisher. Okay? So this is going to create a further complication potential, because then that original publisher pula yang tunjukkan tangan pada awak, you breach my contract, I'm now going to ask damages from you. Okay, so you have to be careful. So saya rasa the best approach is for you to try and resolve the dispute. As I said, you know, not all dispute mesti diketengahkan ke mahkamah. Ya, so kadang-kadang dispute, ada mungkin perselisihan faham boleh diselesaikan mengenai perbincangan, dan boleh you can settle it, you know, amicably. Is it sufficient if kita ada agreement to nullify the contract just between email? Is it safe enough for me to protect my rights? Is that a term of the contract? You mean? Sorry. Is there a term in the contract that says you can nullify the contract? Because it's quite surprising to me that you can just help yourself and declare that, oh, therefore you did this, my contract is terminated. There is a term, if they breach the contract, Yeah. it can be nullified by agreement through like written and. But that is by agreement. Artinya awak harus berbincang, berhubung dengan dia, dan sama-sama consent untuk menamatkan perhubungan antara penerbit dan penulis. So that is why I said you tidak boleh melakukan sesuatu dengan secara tersendiri. You have to communicate, berbincang dengan diorang, dan sama-sama bermuafakat untuk menamatkan relationship itu. Okay?